Welcome to my YouTube channel, norokni bwskango phai mangjak phaikha chini vlog o. Hingkai ani problem no norokno sai khna rwnai, tamani bagwi video upload khai maya ang. Hingkai ani kam busy ni bagwi ang video doge upload khai maliya, onek din wngkha video upload khai maya, phunuk maliya. Norok ani video naising tong na ang asa khaio. Hingkai phaidi chwng norokno ani problem no koi ekta kok share khai sai khna rwnai. Ang video upload khaimani karon wngkha de, regani kam khai ma tonga, hadugo onek kwchal, chwrwk rek mairok mai kha kwlangwi se buini nogo ma tongo, buini nogo bolte ani kakani nogono ang tongo, se karone ang video upload khaimaliya. Hingkai tabok wngkha de agini twi system kwrwi, age gelai kam khailai khai 10 kopon khai 9 din rok ba 7 din rok khai complete wngo, hingkai tabok khai subo twi system kwrwi, suboni bagwi tabok khai late wngo, mane 15 kopon khai 15 din no kam ma khainai, hingke photo bo ek kopono ekta photo, hingke regular suboni bagwi video onek late wngwi tongna video upload khainani bagwi. Swkangni twi hingke subo bo rwgwiya, nijeni local gwiya, pura age ang jormo wngnai, ani jormo ni para wngkha de Nondola Ruwaja para hinjago, se jaga thangwi ma khaio. Norokno phunukma kamung video khai, hingke siro wngkha de current bo kwrwi, mungsa bo kwrwi. Hingke se karoni bagwi video rok khailiya ang. Video khainano onek muchukjak, hingke tamani bagwi khailiya, current se kwrwi hingke boni bagwi video rok khailiya ang. Hingke norokno jodi se onek phunuk mankha, onek chakha mung ang. Norokno phunuk mankha mung bai tiki kam rol khe ma khai, tama khe photo bujamani, tama khe kam ma khaimani. Bisi diya video kwtal phai tongo norokni bagwi. First ni hoite last porjonto video naidi. Skip bo ta khaidi, skip khailai hingkai please buji khe mangla. Ani video no chajak khe like rwdi, subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi. Norok jodi ano hamjakai support khaidi, support khai tongdi please. Norok no ang request khaio, tamani bagwi hingkai ani channel kwtal, hingkai views rok bo thangya, onek views rok kom wng tongo. Ang bo regular video upload khai mani bagwi, se karoni bagwi ani views rok bo kisa kom wng tongo. Hingkai please norok ano support khaidi, support khainani ta pokdi, norok ano jodi se hamjakai, norok ano support khai tongdi. Tabuk wngkha de din phaima bo baite rokom tama design ang mungsa se buji maliya. Age rok lai ration card jodi se ration mairong suroknani thangkha hinkhe chwng card simi kwlangkhai surogwi phaimango. Card kwlangwi soi rwgwi aswk hinkhe chwng mairong tikhogwi twi phaimango. Tabuk suboti system kwrwi. Tabuk wngkha de nwng kaisani tip riya hinkai, tip miliya hinkai nwng mairong se mangliya. Hinkhe tabuk bura buri rok bai khe chukya, hingmaya, thangmaya, onek kwlainai tongo, nogoni kutumaya wngwi tongnai tongo, jaga go khisti wngnai borok tongo, hinkhe borok hai bai khiyai mane soi rwjanai ba tip rwjanai, borokni to tabuk aste aste thwi miliya wngsanai, tma wngsanai, hinkhe sobo twiyo bai khiyai mairong mwchanai, hinkhe sorkar rok bai actually chongnani bo nango, hinkhe borok to onek tabuk kora se khairok khairok, hinkhe sobo twi bwkha, hinkhe buri rok, bura rok bai khe kam khai mangnai, photo bumaya hinkhe se kam bondo wngo, regani rang se mwchaliya no, hinkhe buri bura rok bai khe choli nai ba, tei se karoni bagwi hinkhe sorkar rok bo bujina nango. Mane subiti kokrokno aswk salaiya, video bai tongkha like khai sadi, comment khai sadi, ani video chajak khe bo.